On m'a dit que tous les musiciens viennent un jour jouer à Paris. Eh bien, je suis musicien. Je le suis depuis 65 ans à peu près. Et à 69 ans, je n'avais jamais quitté mon pays. Louis Armstrong m'a dit que le jour où je viendrai en Europe, c'est qu'un pont aurait été construit au-dessus de l'Atlantique. Ce n'était pas vrai. Il n'y a toujours pas de pont, et j'y suis à Paris. D'ailleurs, je ne suis pas dépaysé du tout, c'est que j'ai des liens avec cette ville. Mon père était parisien. Il quitta Paris pour l'Amérique, et c'est là-bas, en Louisiane, que je suis né. Près d'une ville au nom français, au bord d'un fleuve de nom indien. Le grand et boueux Mississippi, qui vient de quelque part dans le nord et traverse tout mon pays. Quand j'étais enfant, c'était ma rivière. Et c'est là que je venais écouter ma première musique. C'était la musique d'un peuple qui vivait sur ces rives. De tous ces gens, souvent venus de loin, qui gardaient en eux le souvenir et la musique des pays d'où ils venaient. Et le Mississippi brassait et emportait tout vers la Nouvelle-Orléans. L'Orléans de l'Amérique. D'abord une ville espagnole, après française et enfin américaine. Un grand port où accouraient des gens venus des quatre coins du monde qui apportaient avec eux leur propre musique pour la marier avec celle du fleuve. La Nouvelle-Orléans, une ville bien française par beaucoup d'aspects. C'est même curieux comme Bourbon Street et Canal Street peuvent ressembler à certains coins où je flâne à Paris. Parfois, j'ai l'impression de me retrouver chez moi, dans ces rues étroites où nous défilions en jouant notre musique. On jouait partout, au bal, au mariage, aux enterrements, partout. Mais surtout dans ce vieux quartier qui portait le nom de conseiller municipal Story. Nous étions à rue d'École. Mais il en est sorti d'excellents musiciens tels que le Superior Orchestra de Willie Bunk Johnson qui défilait à toutes les grandes funérailles à la Nouvelle-Orléans. Il y avait des formations de grande classe comme celle de Fate Marable qui jouait sur les bateaux qui remontaient le fleuve jusqu'à Saint-Louis. King Oliver, nous jouions ensemble en 1915 au Pete Laller's Café à Storyville. Il partit ensuite à Chicago pour former son propre orchestre, Baby Dodds, et son frère Johnny, et Lil Hardin, et un jeune garçon qui s'appelait Louis Armstrong. Il jouait de la trompette dans mon Brownskin Band à Storyville, et il le jouait pas mal du tout. Et moi, on m'appelait Kid. J'étais jeune alors, mais on m'appelle toujours Kid. À 12 ans, j'assemblais mon premier orchestre. Nous avions des instruments de fortune
de vieilles boîtes de cigares et de bouts de ficelle. Moi, je jouais du trombone, comme toujours. Le jazz est né à Storyville, mais Storyville était trop petit et le jazz dut partir. Il remonta le fleuve, alla jusqu'à Saint Louis, Kansas City, Chicago et à San Francisco. Se répandit de l'est à l'ouest, s'installa dans les boîtes luxueuses de Manhattan et traversa même les océans. À ses débuts, le public venait l'écouter dans les rues et les saloons de Storyville. Maintenant, il remplit les salles de concert. Mais peu importe où il se joue, la musique de Storyville est à la portée de tous. Puis la guerre a commencé, de Parlons-Jean, de Parlons-Mont, Madame Pédo, tout craquant, c'est l'autre concon. On a réglé bon, il parle aimez-vous. Oh, Madame Pédo, tout craquant, c'est l'autre concon. On a réglé bon, il parle aimez-vous. Oh, Madame Pédo, tout craquant.
Pédo, tout pas bon. Madame Pédo, tout plein concon. Te parlons Jean, te parlons Mont. Madame Pédo, tout plein concon. C'est l'autre concon. Hey, Clément, y'a pas la mes vous. Oh, Madame Pédo, tout plein concon. Ce pont dont Louis a parlé, je me demande si, après tout, il n'existe pas.